Shalom. Hurian itu hata, neng pukauta maparminggota, tapuji itu hata, maredehita sia bukuede nomor 17. Marhite-hite goarni de bata ama, doh goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh goarni todi porbadia na tumo palangi doh tanoon. Amen. Lehon matu Jahoba hamuliaon ni goarna, marsoba mahamu tu Jahoba, mamakke pahean na marhaduhuan. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pargugo na suatu dusan. Ama namin na di banua gijang. Di papotohon hodo tuak kaparoha na siya purbay. Marhite-hite bitang naung tubu anakmu na sasadai.
Sodangi marohanami, asa utadahami hapur siaun nasitongi marhite-hite ibana. Asa tarabahe dohot hami mamereng hamuliau sogut marhite-hite anak haholongan roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik parjulu dohot patik pasapuluhon. Patik parjulu ahudu jahuba di Batam, ninna di Batatta, dan jadi marakupahu bahenomu di Batam. Patik paduahon, dan jadi kanaomu jala dan jadi sumanomu, manangahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aik, na di Torung Itano, Yanggo Tunggabe Sisobaon, manang Sioloan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon gua ni debata, Yanggo Soturwe dalan na, ayhona unum na dosogot akkana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahon ari minggui, dinaonomari maulahamuna sa siulaumu, ala yang guari papituhoni, ari paradiana ni jahuba di Batam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaonomari do ditoppa di bata, langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di baheni do ubay na di pasu-pasu di bata jahuba, ari paradiana nai jala di parbadiai. Patik palimahon, iko pasangapo mudo naturasmu asa martua ho, jala liling mangulu di tano na nilehon ni jahuba di Batam di ho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasyahon, unak ko olo makatidakon hata na sututu mararohod dong ajolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dong asaripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hudana, manang diape ugasan ni dongamu. Buha padok ni debata taringo tupati na sapului odo. Ahudu jahuba di Batam ninna di Batata. Pargugu na suatu dosan jala parrimas. Siluluhod dosan ya mama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinoparnya kana suguro hadiau. Alayasi rohaku dia kana maribu-ribu, akana marhorong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, songi masahna, atong rak mangidugugo mahita tuadupan ni debata, laho mangulaoca. Ali Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na obar tu patikmi. Amen.
tatopoti madusat tanagudangi tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata aman ni Tuhan Yesus Kristus. Horo debata pargugo na suatu dosan citop panasa na adong. Paruhum matigor na manguhumi jolma manusia. Naroro hami tujolom manopoti dosa nami. Akka na hula hami marhite-hite sian pangalaw siyon nami di patikmi. Ima marhite-hite siya tubu-tubu ni roha nami naruai. Nang siya pakatayon nami na sauture. Ro di panguloyon nami di hisap-hisap ni roha nami. Natama si tutudo, hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alay na tarsosol bagi do hami nuaing ala ni i. Asima roham di hami, ali di bata nami. Pardinggan bahasa jala para si roha doho. Ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisi sama dosa nami sa luhut na. Jala suru matoddim tod di porbadia tu roha nami be. Asa tarabaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi sahat kami tuang uluan na sura suda. Na pinar bagabagam diakkan porseya di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin laus tabigi mabaga-baga ni debata taringot Tuhan sandu satta. Para siroha jala pardingan basa do jahuba. Lebat tarimas jala para siroha gudang. Dang di bait tuita hobbar tuak ka dosata. Jala dang di balot so tuita hobbar tuak ka hajatotta. Songon asinirohan ya mama mida anakna. Asinirohan ni Jahoba diak kana makkabiari ibana. Hasangapom madi debatana di gijang. Amin. Turpu epistel di minggu tasadarion. Imanatar surat di Yohanes bidu 2. Mamuka siana ya sada sahat roy ayat 10 sada. Tajahama marsika soreng. Dung patuluarihon adong mana marbagas di huta kanan di luat Galilea. Jala disima inani Yesus. Jadi dung hurangan anggur nasida ninna inani Yesus mamado ibana. Dang adong anggur di nasida. Dungi ninna inanai mamadok akapar hubas. Manang dia dohonon na tuhamu baik kamu ma. Dungini na Jesus mamadok na sida. Gohi hamu ma aka gusyon aek jadi gok situtuma di bahen. Alai didai iduk nyaka parhobas ima aiki naunggabi anggur. Jalarang di boto harorona ay hulana kaparhobas na manahuy aiki do ubotosa gabi di juma panguli i.
dia 10 sada rapi tamajaha. Asa ima tadda na parjolo na binahin ni Jesus di huta kanan da di Galilea papatarhon hasangapon nai gabi porsea ma akasyan. Song ni masahat na martua do na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Tahati dakko maha porsiao tai somon hanya dakko ni dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabi-gabi siato di parabadia adorang suabubuan ido tu hatta na tumahon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria na badia kuria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dia sisani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu dosogo daging nyala na umate dohot dihanguluan na sora suda. Tabigima titing na masa di huriatta di bagasan na saminggon. Tikting Minggu 10 Januari 2025. Naparjolo guarni Minggu sadarion ima Minggu padua hondung Epipanias dohot topik Minggu saluhut bangso marnida hatigoran dohot hamuliaun ni Jehovah. Napaduahon tikting namaragam. Naparjolo ruas nataba Mamukka sadarion Minggu 10 Januari 2025 nunga gabe ruas ni huriata ima A. Keluarga Amang Franky Sitopul Inang Leni Kristina Butar-Butar Rap dohot sada yanakona Rosian HKBP Perumnas Batu Onom Resort Perumnas Batu Onom Distrik 5 Sumatera Timur. Nasida maringanat di Panorama Sepatan, Blok G5 nomor 4, Wik 22, NRJ 25 Sadapitu Walupitu. B. Keluarga Amang Stephen William Simanjuntak, Inang Riri Hasiana Purba. Ruas daftar ulang
nama jalo pasu-pasu perbagaso di HKBP Tangerang Kota tanggal 21 September 2024 nang salpu. Nasida maringanan di perumahan Taman Permata Cipondo, Blok B nomor 14, RT 001, RW 007, Wiktul Pulonom, NRJ 25 Sadapitu Walu-Walu. 2. Tikting Pabagason. A. Tikting Paduahon. Naing majalo pasu-pasu Pabagason ma Geraldo Febrian Timoris Luban Siantar, anak ni amang Lismer Luban Siantar, tubuni inang Yeni Angling Kusuma, ruas GPIB Jemaat Jatipon Bekasi, dohot Orwana, Margareta Natalia Krisela Siaturi, boruni amang Situa Perdomuan Siaturi, tubuni inang Dona Sinta Simanjuntak, Sianwik Saplonom, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Nunga majalo partupulon na di hari Sabtu, 10 Januari 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Pas masu-masuot di Patupa di hari Sabtu, 25 Januari 2025 di GPIB Jemaat Jatipon Bekasi. B. Tikting Paduahon. Naing majalo pasu-pasu Pabagason Raya Wardana Sinaga, anak ni amang Wesley Sinaga Nahinan, tubuh ni inang Yulia Hutasoid, ruas HKBP 3 Dolok, Resort 3 Dolok, Distrik 5 Sumatera Timur. Dohot Orwana Lulu Miranika Dolok Saribu, boru niamang Marujahan Dolok Saribu, tubuh ni inang Rolince Maharaja, Sianwik 20 Sia, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Nunga majalo partupulun na di hari Sabtu 10 Januari 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Pamasu-masuot di Patupa di hari Sabtu 25 Januari 2025 di HKBP 3 Dolok, Resort 3 Dolok, Distrik 5 Sumatera Timur. C. Tikting Parjolo. Naing majalo pasu-pasu Parbagason Deni Nurwansyah Silalahi, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, anak niamang Jeremias Silalahi, tubuni inang Doryani Sitanggang Nahinan. Dohot Orwana Esther Yuliani Rindang Sitanggang, boruni amang Sihol Sitanggang Nahinan, tubuni inang Rotua Masniari Sinaga, Sianwik 24, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Nunga majalo partupulun na di hari Sabtu 10 Januari 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pamasu-masuot di Patupa di hari Sabtu 8 Februari 2025 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten. Patuluhon ruas Napida Mamuk Kasadarion Minggu 10 Januari 2025 nungapidda huria keluarga amang Erwin Tarigan inang Linda Mastiur Siagian rap dohot 2 halak yanakonna Sianwik 30 Nasida Pidda Tuhuria GPIB Samaria Tangerang. Paupaton pangapulion ni Parhalado. Di hari Senin Marsogo 20 Januari 2025 masuk pukul 10 siawib. Patupaut do pangapulion Parhalado tu keluarga. Nyonya butar-butar Situa Hilderia Sirahid. Maringana di Soposaroha. Di Pangido tu sude Parhalado asaria hitamat dohoti
ulauni. Palimahon peliat tu pembangunan. Sadarion Minggu 10 Januari 2025 tapatu pado papungu peliat tu pembangunan rumah huria dohot kantor huria. Jala partording ni pilihan ima A pilihan sada A sada B dohot pilihan 2 adorang sojamita. B pilihan tu pembangunan di patupa di bagasan amplop di pasahat tujulu dung sipul jamita. Panopon pendaftaran sidi khusus. Di patupa huriata do marguru maka tidakon haporseon khusus tu ruas naung marumur 21 tahun tu gijang. Dohot naung mangula manang naung karejo di luar kota Tangerang. Pendaftaran mamuka di hari Senin 10 tolu 25 Januari 2025 maringanan di kantor Huria. Papituhon pelantikan Preses HKBP Distrik 21 Banten. Hobar tu surat Preses HKBP Distrik 21 Banten nomor sada onom _D21 _12 Romawi _2024. Ima serah terima jabatan dohot temu pisah Preses HKBP Distrik 21 Banten na di patupa di Minggu sadarion maringanan di HKBP Serang Resort Serang. Sian Padita Juniaster Hutauruk tu Padita Sumihar Sinaga. Nani dohotan ni Padita Sabar M Manulang. Pawaluhon cuti tahunan. Mamuka tanggal 20 sahatu tanggal 20 Januari 2025. Full time merta ima amang Padita Sabar Maringan Manulang madalani cuti tahunan. Obartusi nagabe pelaksana tugas Padita Resort ima amang Padita Maridu Purba. Nah bagian patuluhon ucapan selamat. Pangula goktiki parhalado do sude ruas ni huria pasahaton. A. Selamat ulang tahun hatu tubuh tu 22 halak ruas ni huriata. Dohot selamat ulang tahun pardongan saripeon tu 10 pitu keluarga. Hatan itu hatamadok saya dilehon matuho si subut roham jala di pasau ma nasa sakami. Psalme 20 ayat 5. B. Tuaka ruas ni huria natongo di bagasan parsahiton saya di tupakon tuhata magogo dot hahipason tunasida. Songoni matikting di minggu tasadarion dia katikting naso jinaha hon nuain tajahama di buku acara digital nang satu grup WA marhite ganup wik muladong akan nahurang takas di panuratonon dohot di pajahaon nitiktingon tapatakas matu parhalado di wik tabe manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tu hatama pakobasio ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado do ruas lao patu pahon aka ulaun na dinggat di huria bain sangap di goarni tu hata horas. Marede mahita siap bukuede nomor 666 Uhuk mata pampungu pilihan sada A sada B pilihan 2. Barita tuinganan naulumi imakan asito damena manotohi damena manotohi bicara
manaluhon aja ng sijata porani, ng sijata porani, ay nabita do hati uro, nung asal muna holobi, uwasunin susotong sa leleng-leleng nai. Ikono tabarita debatata dorajai diglehon anak sasadana manobus mandosai manobus mandosai ay nabisa dohati asal muna holobi, uwasan Kristus hotong sa leleng-leleng nai. Ikondohin na makatindakon, Jesus Kristus matusi, asa tutorong na naolo, majakon na sitongi, majakon na sitongi, ay nambisar dohati uro, nung asal puna holobi, uwasunin Kristus hotong sa leleng-leleng nai.
dibukuni pantuliran Yesaya itu ono 22 mamukas yang ayat sada rodi ayat 5 semono didok akan itu hatta ujah kami ma dihita alani Sion dan tarbaina usip jala alani Jerusalem dan au popoman pai mabicar hati gorammu songo sodang lima taniari jala hatuauna songon sulu-sulu namar si gorgor jadi idaunya kabangso tarbegu mahati gorammu jala saluhut akar raja hamulyomu jala ikon margoarhon goarnai baru ho si pabuaon ni panangan ni Jehovah jadi gabe tuppal hamuliau maho di tangan ni Jehovah jala tuppal harajaon di tangan ni debatam dan begoaran ni halakko na tinadikon jala dang be dohononna tutanom hamongonan ai goaron namaho asorwan ni rohakku ribana jala tanomi naung marhara jauh doho ai lomodo rohani jago kami daho jala marhara jauh tanomi olak nima sahakna huriani tuhat tanah hina holongan parjolo pinasaha tu hita tong dope tahun baru bulan Januari dope selamat tahun baru marita saluhuna tema nagabe apul-apul doh pargogo di hita di patomo-tomo huriani tuhatta ima saluhut bangso marida hati goran dohot hamuliaun ni Jehovah bangsa-bangsa melihat kebenaran dan kemuliaan Tuhan. Huriani tuhata Yesaya biddu ono 22 ayat sada rodi ayat 5 ima barita pakirimon memberikan semangat tuaka jolma naung liling paimahon adong aka parukilonna adong pergumulanna molo konteks Yesaya sampai 70 tahun di paimaima alai dang haru sikop dope nangpe nung dilehon muse ngamulak nasida siantano habuangan na diperkirakan kurang lebih 70 tahun alai nung ngasaha nasida tu Jerusalem muse tu huta sioni anggo secara pamerengon nisi malolong kenyataan do fakta natarida tidak seperti yang diinginkan aisaha nasida tutano natarulang tarilu-ilu do nasida sahat si panganon dang harwadong dope ikoloja situtu dope mangulai dohot paimahon asa jupangan si panganon pada orang-orang dan juga manusia yang mengalami realitas seperti itu firman Tuhan ini berkumandang jala tuhurian itu hatta HKBP Tangerang Kota di permingguan pukul 10 sadaun adong do rahasia kitaon na di paimaima 30 tahun nasalpu 20 tahun nasalpu 10 tahun nasalpu berharap lehono ni debatatu ibana di tahun 2024 nasalpu alai saha tu tanggal 10 sia Januari 2025 dan saha dope adong dona paimai mahon hahi pason nunga marsahit
23 tahun, 32 tahun. Adigado rosurusuruan manggucang ay betes daon jalabo yaw parajolo maasuk asa malu maunian. Tapi sampai sekarang tong dope para sahitoni adong di pamatang. Adong doa kanatoras ama doho ina napai may mahon dia dukon tu debata ditangiakon tu debata asa rosi rokap ni todini boruna dohot anakna alai saha tu tanggal 10 Januari 2025 belum juga kunjung hadir dan kunjung tiba. Adong doa ka rumah tangga naung marhasohotan 10 tahun, 7 tahun, 5 tahun manganggukon tu debata jauh-jauh asa di tahun 2024 nasalpu tubuhan anak ibana tubuhan boru. Ngai jauh doh natoras marsiranggut martangiang alai dang saha dope. Firman Tuhan ini menjadi penghiburan bagi kita. Diaka pergumulat tabi naso haro dapot yang belum tercapai 2024 yang lalu. Alani ini sukus-sukun na sekaligus dijawab Yesaya 62 ayat 1 sampai 5 ima. Adong dope sihirimon? Masih adakah harapan? Harapan hamalumon, harapan hamajuon ni usaha, harapan dapat sirokak ni todi, dan beragam harapan-harapata. Firman Tuhan ini berkata, masih ada harapan. Adong dope, idonani dokni panurirang Yesaya. Wasa adong alani Sion dang terbain ausip kata Tuhan. Alani Jerusalem dangol au popoman. Karena kasihnya, karena pemilihan masa lalu. Alani panadaun ni debata di hari-hari yang lalu. Hurian itu hatta Sion menurut Yesaya bid 22 tidak melulu tempat, tidak melulu letak strategis sekian lintang selatan bujur timur na di Jerusalem nuain nani inganan di bangsa Israel. Menurut firman Tuhan kita, Sion dan Jerusalem satu kesatuan dengan orang yang ada di dalamnya. Maka sapaan Sion adalah umat Allah. Konteks nuai sapaan Sion adalah gereja Tuhan di masa sekarang, di masa kini. Alanido di do hatan itu hata di Sakaria sia ayat siai Maria ya situtu maho ali boru Sion. Dan di do korupani Maria ya situtu maho ale boru nahutana di huta Sion. Maria ya situtu maho ale boru Jerusalem dan idokon ale borua mana ale umat yang tinggal di lintang selatan, lintang utara, kota Jerusalem. Boru Jerusalem, boru Sion, boru Jerusalem, semua umat teman seperjanjian Allah. Alani hita. Tuhan bersuara, dang tarpabereng beribana, dia bertindak dan dia bergerak. Maka masih ada harapan karena ada Tuhan kita. Mudah-mudi masih ada harapan masa depan karena ada Tuhan kita. Keselamatan tetap ada karena ada Tuhan kita. Alani Tuhan itu. Tuhan yang bertindak dan Tuhan yang bergerak karena dia. Hinorhoni sudah karena porsia, sudah halak Kristen dan boy terlepas siang Tuhan nang gua pala sadetik pe.
Karena kita semua membutuhkan mutlak pertolongan dari Tuhan. Songon na marlangi, manure mana marlangi. Biasa di mana marlangi. Alay moloto ito nga lautad do mana. Itulah pergumulannya. Ada pergumulan yang tidak bisa kita selesaikan, kita jawab, kita lalui dengan diri kita sendiri. Termasuk dosa tak dang boy tapelua alani papenata. Banyak kerinduan hatu tubuh ni anak dang boy alani gogota. Firman Tuhan berkata, pala di Jehovah do hatu tubuh ni anak. Ibana do suka bortian, do si tutup bortian. Itu kata firman Tuhan. Pasu-pasu ni Jehovah mampai mamora. Jalarang marhangaluto di paen. Alai sian ibana do pardihuta na uduk maroha. Dari dia anugerahnya. Alani HP mulu adong doli-doli do na merbaju marsakap naing merbaga si bana dapotan si rokap ni todi alai na uduk martuhan na burju martuhan dang dapoti holan alani hamaloon na mangaririt. Dibutuhkan juga dua untuk itu. Asa Tuhanina patuduhon. Tuhani dohok na pasahaton. Ido molo di bibil ta akana porsiai molo lau mangaririt ipasahak do jolo martangiang boido tajahai boha lau mangaririt pardijabuna si Ishak bagaimana cara Abraham memberangkatkan Eliezer pada waktu itu. Bohado cara ni si Rebeka do si Jakob paborhaton si Ishak do si Rebeka lau paborhaton si Jakob asa jupangan si Rahel dohot si Lea. Ada dua di sana merpunguru nasi darok martangi yang diberangkatkan dalam iman, dalam doa, dan masih banyak lagi kehidupan doh si dalanata di portibion nasobui ala di Gogota. Maka mutlak Tuhan yang kita imani itu. Alani anggak kana ateis dang dapotan di pangatusion si songon. Maka semakin tetaplah teguh martuhan. Mulu adong pihak kajol mamadok ay di dia Tuhan. Ay adong dope Tuhan inna. Itu salah kaprah itu, udah sangat salah jelas. Ikon lam marsihohot dohita martuhan. Masih ada harapan. Jala pardalanan ningolutta di portilion. Boy hita marhahi pason, boy hita margogo. Tidak karena semua telah tersedia. Bukan karena diberangkatkan oleh ketersediaan. Bisa kita hidup sekarang, bisa kita semangat sekarang, tetapi karena ada pengharapan. Yado terjahau sada tulisan. Salah satu asaboi jolmanina lam gajang umurna ima karena masih ada pengharapan. Boy do fogo si mana? Alai asima joroham dia Tuhan nanggo palagajang umur wasa sanga huajari pahopukku sanga hubereng anakku menikah sanga hubereng borukku. Bukan berarti nggak ada pergumulannya. Adong do piak cita-citaku songonon kirinduaku songonon. Itu masih lebih memungkinkan panjang umur. Siam molo di suku salah jolma bohado amang bohado nang nadang adong beda juga tan anakku ijo Tuhani mau ni mati mau ni anak hatok do mati. Molo dangadong dipakiri mona semangat na pahatok mati deh. Dan firman Tuhan berkata kepada kita masih ada harapan.
Tajahaido parpudion bagaimana ahana masa di hutan Los Angeles. Kebakaran hebat. Penyebabnya banyak hal. Aledang boy duga-duga. Mungkinkah penyebabnya kelalaian manusia? Mungkin juga. Mungkinkah itu peristiwa alam murni? Bisa juga. Namuruk do Tuhan itu nasi dalam mardosa? Bisa juga. Alaihi tapi horona sumber dosa. Semua ada kemungkinan. Masih mungkinkah penduduk kota Los Angeles itu bangkit? Mungkin. Masih banyak harapan. Alai dan alani dirina, alani Tuhani. Karena berkat Tuhan dan juga karena iman. Adong do nabi nereng satu kemungkinan bisa bangkit nang pigarong parkilonna kurang lebih tahun 1987 yang lalu terkenal do berita di Tapanuli peristiwa Sihobuk, satu daerah kecil pas ditoruni pia raja idoi iliku pia etano adong dong namoding tikini jala pidda mahalahi tu daerah arah Silakitang jalan depak si borong-borongan di papidda pamareta ujung namar kacang mana si dasi alai mulai siani masa sedarion terkenal kacang siho tong do mangulu halahi ada kemungkinan untuk hidup. Alai pasti karena tidak putus asa, selalu berharap, melangkah, tetap kerja keras, tetap semangat, dan tetap di dalam doa. Bangkit kembali. Masih ada harapan, mana ngahapi paru kilo pergumulata yang sangat berat sekarang. Maka tahun 2025 adalah tahun pengharapan. Ahado nama bain masih ada pengharapan. Tuhani do nama bain ai didok di son ke kota Sion dan juga ke Yerusalem itu ai iko besar do hati goran ni Jehovah. Semua orang yang percaya itu boy do yalanan ditindas dan pergumulan-pergumulan lain akan bangkit alani keadilan di debata. Karena keadilan Tuhan, hati gorang keadilan. Dang diala amang do inang diau do ita sude dang tarpa bereng-bereng Jehovah sahala ina nasa itu matangis mangadung itu debata ro arian dohok borongin maratau tahun dia tidak bisa karena dia adil. Dia akan memberikan keadilan kepada kita. Dan tanpa bereng-bereng Jehovah, satu keluarga yang ditindas, diambil hartana, alani kekuatan ni seseorang atau orang lain, dia menangis di situ, menyerukan, dan tanpa bereng-bereng Jehovah, so ikut tua di mana membela dan memberikan apa yang dirindukan. Kenapa? Apa yang membuat seperti itu? Alani keadilan Tuhan di hatinya, di dirinya. Alani itu hatido. Kita akan bangkit karena Tuhan. Dan tanpa bereng-bereng Jehovah, mulai karena Porsia di Indonesia ditindas, dipamaul-maul, disusai, dipatangis-tangis, tidak dia akan turun. Hurian itu hatta molo tabereng sian haporsiaon. Dabui do ita ida nuaing naidongani Tuhani hita. Naidongani Tuhani huriana di sadok Indonesia on. Molo iportibion di luar nasingan mungkin sulit kita lihat. Adang tabereng buah penderitaanna, buah pergumulanna. Tapi sejarah gereja menunjukkan
di Tanah Batak pe asa gabi boy mardalat totong garejai semua karena kasih Tuhan. Hampir setiap dekade banyak tantangan dan kesulitan. Di dekade pertama 10 tahun pertama akan terdiri diusir do. Nangilihon warisanna. Alani asni rohani Tuhan ini nabi na pungu-punguni nomen seni di hutan damai berkembang. Zaman ke-30 SPKI juga gereja juga dirongrong, Tapanuli juga ikut. Banyak. Gabi adong doaka pertengkaran gereja. Ibaratnya gabi adong perpecahan pada zaman itu yang tidak disadari atau juga disadari di pabada-bada. Hancurkah gereja itu? Ditakubi paditani Jerman. Gabi paditania ka pribumi ima halak batahima yang tinggal segelintir itu ditinggalhon dengan terpaksa. Romu sejabang inganan migari akka gereja ipe ibaed do akka doguni huda. Baru dukon monang sekutu Roma muse mission Parmeni tu Tanah Batak ibereng ma adong utusanna agaya manginna terharu mangulu do HP yang gikinna kita pamotuan dong hebis karena gereja di Jepang pada waktu itu zaman perang dunia kedua ini habis hampir gak ada sisanya. Alai di Tapanuli gereja Batak bertumbuh dengan baik. Memang tahina terharu mangulu do gikinna dan kemudian terus dibantu. Jong-jong mau ni parstas no mensen dot aka gedung-gedung yang baik. Isena menurui semua karena Tuhan itu. Tuhan memberikan keadilannya. Saha tuhita, saudara. Tidak hanya secara institusi Yerusalem itu, tapi juga pribadi-pribadi orang percaya itu. Tuaka borusion masa kini, tuaka pangisin huta Yerusalem masa kini. Tatkala rumah mereka menjadi pusat doa, pusat peribadahan kepada Tuhan dan hatinya diserahkan kepada Tuhan. Itulah Sion dan itulah Yerusalem. Hurian itu hatta luar biasa do tu hattaon ditatap di dulu. Atik pesangai tinggalhon manang dimuruhi. Alani takangna alai pa mula do muserohana. Nunga di baik ya gorna natina dikon asyuba di hata Heber na ibaen guarni borua nati ninggalhon ni suamina jalan nunga di baik kian huta natandus dang tubuan manangaha idola patan ni dohok natina dikon. Ay dari ko kutai, ay dari ko Jerusalem, magarka huta Jerusalem. Hatubuan ni aka minyak zaitun hian ngata rulang, gabi rabbaon, gabi nahi naholongan, yang disayangi, yang berkenan kepadaku. Cerita dan kisah seperti ini tidak hanya tertulis dalam kitab Yesaya. Adong do diceritahon nang di buku Hosea. Dang bangsok kuwi hamoina. Dak kaholong aku hamo. Tapi kemudian hati Tuhan berbalik. Jaso bangsok kulo ami gabe dokon bangsok kulo hamu. Naso huhaholongi lo ruhama gabe nahu haholongi lo ruhama. Diturpu koppe natina dikon gabi nahina holongan asyuba menjadi hefzifa nahina holongan nih debata kita ope jika kita pernah bersalah hea kita madau siat debata hea kita meninggalhon gabi lao tu paranormal ngasalah hea amar dosa. Sekarang kita pulang, roh hitamu se tahilalahi tataruhum,
pintu Tuhan terbuka, dia menerima jalali dok dohita bangsona. Urian itu hatta nahina holongan dakkolani didok di sona lania sini rohani debata gabe tuppal hamuliau maholi tangan di jahuba. Gabe tuppal hamuliaun mahu di tangan ni Jehovah. Jala tuppal harajaun di tangan ni Debata. Apa yang mau dikatakan di situ? Nani dokna hitaon dipakai Debata menjadi yang luar biasa. Di tangan ni Debata hitaon gabe dibain teman sekerja Allah dipergunakan. Isi hurahita benda gabe pakai semua ni. Gabe tuppal hamulion, tuppal harajaun ni Debata. Jala hanya dengan cara seperti itu, hitau doh gabe marbari tahun, gabe saluh bangsa marnida hati goran, doh hamulion ni Jehovah. Molo dibereng gerejanya di Portibion. Alai mulu garejana di Portibio perang dipakai gabi hamuliaun ni Jehovah, paleaho Jehovah. Anggo ya hai halak Kristen ni pani hutto Yesus ni dang adong siti Rusia ni. Saya enggak bermaksud menyampaikan menyebut orang dan saya tidak katakan orang-orangnya. Alai kakasusia kaparsia jaram mai dihita. Di arena salpu ikon diberhentikan dengan tidak hormat sekian perwira polisi kalau Kristus be alak batak banyak ngiri sedih banget mulu songonian lu sudi be medudus nama sudi Urian itu hatta ipayingok dohita tahasabab pon na dengan adongi. Dari sanalah Tuhan menatang karir kita. Itu kata firman Tuhan. Jika kita setia kepada perkara kecil, Tuhan akan memberikan perkara yang lebih besar. Percayakan hal itu. Unang ibuat nasuhana. Hebis dononi. Oh ya tabata adong dosa betul na. Laki tang gabe hapur nah ini lang gabe maburdo. Enggak usah. Kita tahasabab pun Tuhan akan meninggikan kita. Ngai pakai Tuhan kita, Allahnya sini rohana, kita gerejanya yang mau dikatakan di situ, boru Sion, boru Yerusalem dipakai, gabe hamuliaun di Jehovah, gabe harajaun di Debata. Wih luar biasa itu. Najoluian, alak batahi di gonggomi sibolis do, pangula di sibolis do, hato wenda do. Tapi kalau kata firman Tuhan kita tidak seperti itu. Gabe tuppal hamuliaun maho di tangan Jehovah, tuppal harajaun di tangan di Debata. Maka terakhir yang dikatakan oleh firman Tuhan ini, tatkala Tuhan telah memberkati kita, ngai pasu-pasu kita gabe tuppal harajaun di Debata, tuppal hamuliaun di tangan di Jehovah. Semua itu sudah dipasahat pakiota pasangat Debata. Ko Debata do namar mulia. Dan gabe hita, dan gabe disombongkan, semakin tetap rendah hati, Tuhan akan semakin meninggikan. Hurian itu hatta, tetaplah berharap. Jangan pernah berhenti berharap, karena Tuhan kita ada. Dia tidak akan berhenti melakukan keadilan. Amin. Martang yang mahita. Ali amang pardingkan basa puji hami magwarmo, mulyate madi hatam, di huriam na mardangoli, Israel na terbuang di buako, haruar mamasuki huta Sion, jaladang di luaso, nasida putus asa di ngoluna, iliokodo pakirima, jalatohoro di pasu-pasuhoro, nasida di pabor hatodo,
Dipakai horo na sida gabe tangan di hamuliaw mo. Gabe tangan di harajaw mo marhiti. Na sida dipilito gabi hatubuan ni Jesus si Palua. Dipakihuak ka na porsiya di guarmo. Pasangap po di tanoon. Jalanang gabi marlia kami. Tabor hatoro kami gabi pasu-pasu. Jala marhita ka na porsiya dapotan pasu-pasu at kabangso. Sodo kami Tuhan. Naolo pakyomu, hamuliaw di tanganmu, borhat gabi pasu-pasu. Pasangap guarmo dito nga tunganing ulo namin. Mauliate madibabiliton alang yasi do torong ni Roha. Aliamang pardinggan basa, humana mangalihon pakirimon dohot. Las ni Roha, marhiti hamalumon, tuak kana haholong ihami, na dibagasan para sahiton. Ima inanami nyonya siyahan boru si Morakir. Yan ako ni Huriam Berliana Susanti Maha. Maruli tua siyahaan. Megawati si Tinjak. Gita Garcia si Matupang. Jonathan si Manulang. John William si Matupang. Inanami nyonya Samosi Riyama si Mangucong. Inang Rosita Tapubulon. Yan ako ni Huriam Clara Giona Parapat. Inanami nyonya Nabi Tepulu Nuria si Hombing. Yan ako ni Huriam Paskah Angel si Tanggang. Amanami Jusper si Hombing. Amanami Sintua Tahdin Maha. Inanami Reniati si Laban. Inanami Lamindo Pasaribu. Yan ako ni Huriam Johannes si Naga. Inanami Lince si Hombing. Inanami nyonya Huta Gaulson Tiana Huta Hayan. Yan ako ni Huriam Jason Tapubolon, dot Natania Olivia Opesunggu, nang inanami, inang nyonya Sintua Hariman Panggabian. Dohot akan asohagwara kami dope, na opname di rumah sakit, rawat jalan manang kapemulihan di bagas nasidabe. Aliamang pardinggan basa dulu manasida ganup marsada-sada di inganan nasida dirawat. Ape homatangamu mangalihon hamalumon, mama sumasuhon parubaton. Say homanama parguwihon, sudi keluarga patupahon perawatan na muli. Sudi akapara tenaga medis, akaperawat do akka dokter, lehon gogo dinasida, las ni Roha, asatung dihaburjuhon, di hari koton, lau patupahon pangubation na muli siyan holong ni Roha, tuakan ahwa holong ihami. Aliamang pardinggan basa paborohat maruas ni Huriam dok parhalau ni Huriam. Di bagasan las ni Roha borhat manguduti akaulaw nami sigano pare. Pinorhatan ni hatam asa totong hami hot di bagasan pakirimon salu hukdo tarapatu paho. Asa unang macohot tami marpakirimon manang bohape borat ni parniahapan. Ay dia kahadang holon naso marsa mari ipe di sido adong nang holong ni Roham. Di sudedo ho Tuhan boy mangurupi manukoli hami. Hujau hami maho asa tu monggi anggur na parpudi sian anggur na parjolo songon na pinuatupani Yesus Kristus Tuhan nami di pesta pernikahan hutakanay. Marsangak magwarmo moliate madidinggan basam marhiti Yesus Tuhan nami. Amen. Hurian itu hatta maridi mahita hut papungu pilihan pasahat pilihan amplop tu pembangunan. Oh
Ali dewata manami na di banua gijang hodo haruruan de salhut sile holehon nading gando na sauli basa na mauliutus. Upasat tami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramot ya sa parasya kami pilihanon. Pati pulhon harajong multongatongan ihuriam dohot di portidion. Uhay marohanami marahite-hite tortim. Asalam hutad dahami gudang ni sile holehon mitu hami. Assalam gir-gir hami mardok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman na di banua gijang sa pinarbadia magwarmo, sa Roma harajaonmo, sa isaot malo maniroham di banua tungaon songon na di banua gijang, leon matuhami sa darion hanguluan siapari, sa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi hoto pangunjunan, palua mahami sian pangago. Aiho dona dame jala pamu mapasu-pasu siang debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata maho hina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata maho hina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Bagi masa depanku yang penuh